Mejuah-juah Mamre, si kelengi Tuhan ja pe keringan, salam sehat. Wari enda jumpa ka kita i bas perjumpanta, amin gia perjumpan pedauh-dauh, tapi ersada kita erbedepen Dibata, guna ngorati kata Dibata arah bahan PA-nta. Jadi, sipesikap dage Pustaka Si Badianta, bimbingenta, ende-endenta, tentuna bagi semalna bas PA-nta pe sisikapken ka persembahenta. Mari dage sibenaken PA-nta i bas wari enda, alu rende kita i bas ende-endenta nomor 6 ayat 1, nomor 6 ayat 1. Tuhanta si Dibata kin, sipujilah min Ia. Apai kin Ia si uli, bage mbelin mulia. La ersibar kuasana ka, liasna pe enggo tetap. Ku Ia la ernalem. Ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, Bapa si ni Surga, sebab lit denga ibereken Kam tetap kejuah-juahen man kami kerina seisi jabu kami pe. Ienem gia tetap denga lit kami bas kondisi si khusus, dandanken lit si jadi perbeben doni enda, perbeben kami tengah-tengah bangsa negara enda sehubungen ras virus COVID-19. Tapi malem ate kami, Bapa, amin gia la kami banci jumpa pedempak ayo sada ras debanna teman-teman kami Mamre. Tapi paksa enda banci kami ncidahken kinisadan ukur kami. I bas kinisadan ketedehen ate kami tetap ersukuten man baNdu, arah kataNdu si igar-gari kami i bas perikop si tentuken jadi bahan PA kami i bas paksa enda. Mari Bapa, KesahNdu si Badia nampati kami, i bas kami ngoge ngerenungken kataNdu enda, seh kari ku bas kedungenna pe. Gelah dat kami kebenaran kataNdu e guna ialo sipakeken kami i bas kegeluhen enda. Teman-teman kami si la ras kami i jenda Bapa, i bas rumah sekalak-sekalak, tekel kami Bapa, gejapken kinirsadan kami bas lias ras perkuah ateNdu. Endam pertoton kami reh kami ku Kam, i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mamre si kelengi Tuhan, kata Dibata si itentuken jadi bahan PA-nta, e me ibuat i bas surat Roma, bindu 10, ayat 11 seh 17. Roma 10 ayat 11 seh 17. Mari siperdiateken natsta enda si oge bas inganta sekalak-sekalak. Katana bagenda, "I bas Pustaka Si Badia lit tersurat, 'Ise tek man bana la kecewa.' Si enda maksudna kerina manusia, sabap labo lit lainna kalak Jahudi ras kalak Junani. Sada ngenca Tuhan, e me Tuhan kerina manusia. Ia melumbar mere man kalak si erlebuh man baNa. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, kerina kalak si erlebuh mindo penampat man Tuhan, ikelinina nge. Tapi kuga banci kalak erlebuh mindo penampat man Tuhan adi langa ia tek man baNa? Kuga banci ia tek man baNa adi langa pernah ibegina pe kerna Ia? Kuga banci ibegina adi la lit si meritakenca? Kuga banci kalak meritaken berita e adi la ia isuruh? I bas Pustaka Si Badia lit tersurat, 'Seh kal tuhu ulina kerehen kalak si maba Berita Si Meriah e.' Tapi labo kerina kalak mehuli pengalo-ngalona nandangi Berita Si Meriah e. Nina Nabi Jesaya, "O Tuhan, ise nge tek nandangi berita si peseh kami?" Dage kiniteken rehna arah megi berita e, janah isi berita e, e me kata kerna Kristus. Enda me kata ndai, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan Yesus. Sekali nari, salam sehat man banta kerina, Dibata tetap jujurken kiniulinna man banta. Perikopta enda di bas bahan PA, tentu harus sigargari sitik lebih mbages. Sada lebe enda surat man perpulungen Roma, surat Paulus, si tuhuna persiapen Paulus guna reh ku kuta Roma, jenari kari jumpa ras perpulungen, jenari tah lit kari penampat i jenari, e maka ibaba jadi penampat ku perpulungen si man sampaten si i bas paksa si e. Jadi sidat kesanna, pasti ia nulisken surat enda i Korinti nari, janah tersinget ka, uga ka kalak Korinti ikut nampati, kalak Roma pe iarapken kari banci nampati ka. Saja tentu labo i saja ngenca, tentu lit hal si perlu itegasken Paulus man perpulungen Roma, sebab perpulungen Roma lebe, kota Roma lah iani penduduk si memang luar biasa secara kegeluhen doni enda. Lit je memang je kalak Jahudi, bagi bas perpulungen ndai pe tersinget je lit kalak Jahudi. Jahudi pasti bangga dengan Tauratnya. Kalak, sada bagin bage kin enda. Pe tentu Roma juga didiami oleh kalak Junani yang kita tahu dengan filsafatnya. Sementara Roma e adalah ibu kota Roma Italia, kerajaan Romawi sanga si ndai, yang pasti sebagai bangsa penguasa dan sistem pemerintahan dan ilmu tata negara mereka juga luar biasa. Si ertina masing-masing punya kebanggaan sendiri. Masing-masing punya kebanggaan sendiri. Ternyata kenca pe kari kalak enda bengket jadi kalak Kristen, tetap denga si maba kebanggaanna enda si tuhuna, e maka kalak Jahudi pe ngempetkenca rusur kerna Tauratnya, bage me kira-kira, ras menganggap agak rendah bangsa-bangsa si deban asa si ia. Jadi genduari saya yakin dan percaya bahwa kita Mamre tidak lagi berasumsi, berpendapat sedemikian rupa, karena seperti nas kita bercerita juga bahwa semua orang sama di hadapan Tuhan. Jadi, sebabna Paulus ersura-sura ku jah ras sada cataten. I bas ieteh kalak enda sura-sura Paulus reh ku Roma dengan kebanggaan secara agama, secara pemerintahan, secara pemeteh, filsafat, Taurat, ilmu tata negara, ras seterusna kerina, banyak lagi yang menjadi kebanggaan-kebanggaan duniawi di Roma, sampai ada keluar statement, "Ah, mela nge Paulus ah reh ku jenda dengan pengajarannya itu." Sebab enggo ibegi pengajaren Paulus yang begitu sederhana, bahwa ise si tek man Kristus, Anak Dibata si tonggal, si mate kayu persilang nebusi kerina manusia, ia iperdamaiken ras Dibata, janah ia ikelini. Janah e ngenca dalan guna terkelin, sebab kerina jelma enggo ndabuh ku bas dosa. Upah dosa e me kematen, dalan keterkelinen e me ka erkiniteken nandangi Kristus. E kal nge ngenca secara inti pengajaren si. E maka mela nge ia, nina, e maka sempat ka nge Paulus ngatakensa maka, "La aku mela kerna Berita Si Meriah e." Malah, i bas pemula surat enda itegaskenna ise ia pe. E me, aku Paulus, banci sioget tisikel, bas awalna kuga Paulus kirimken surat. Surat enda rehna i bas aku nari Paulus. E me suruh-suruhen Kristus Jesus. Rasul si enggo ipilih dingen iserapken Dibata guna meritaken Berita Si Meriah si reh i bas Dibata nari. Kusambung sitik kal, Berita Si Meriah e ipadanken Dibata nai-nai nari arah nabi-nabina, janah enggo isuratkenna i bas Pustaka Si Badia. Berita e kerna AnakNa, Tuhanta Jesus Kristus. Ia manusia, ia tubuh arah kesusuren Daud, janah erkiteken Kesah Si Badia tangkas maka ia Anak Dibata si erkuasa. Enda teridah arah kekekenNa i bas si mate nari. E awal suratna, e pengantarna, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi ia menyatakan diri bahwa sebagai rasul yang disuruh untuk memberitakan Injil, berita kesukaan, berita keselamatan ndai. E maka bicara si terusken ayat-ayatna ngatakenca seh erbelas ia, "La aku mela kerna Berita Si Meriah e, sebab e kap gegeh Dibata guna engkelini manusia." Itulah kekuatan Allah untuk menyelamatkan manusia. Oke, kira-kira, senina-senina, saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. E dage, e maka bas perikop enda pe, tangkas kal uga Paulus gelah metedeh ate ncidahken atena gelah perpulungen Roma tidak bertahan dengan kebanggaan-kebanggaannya selama ini, Jahudi dengan Jahudi, Junani dengan filsafatnya, Romawi dengan pemerintahannya, dan lain-lain juga ada kebanggaan yang lain. Tapi gelah sadar min, kerina jelma terlebih-lebih kerna keterkelinen e sama di hadapan Allah, seri i hadapan Tuhan. Ya, maka em isuratken ndai i bas Pustaka Si Badia lit tersurat, "Ise tek man bana la kecewa." Ise nge, siapa saja. Si enda maksudna kerina manusia langsung iterasken. Sebab labo lit lainna kalak Jahudi ras kalak Junani. Sada ngenca Tuhan. Senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan, e lebe inti pertama. E maka seri kerina i adep-adepen Dibata. Seri belinna perkuah ate Dibata nem tep-tep kalak. Peluang guna terkelin seri kerina, la lit bedana. Senina-senina Mamre si ikelengi, ini yang ditegaskan oleh Paulus. Persoalannya adalah bagaimana menyikapi peluang itu, bagaimana menyikapi kesempatan si ibere Dibata guna ikelini. Janah i ja dage keterkelinen e, e me alu ngaloken Berita Si Meriah. I bas kiniteken, apakah inti Berita Si Meriah itu adalah berita kerna Kristus yang datang ke dunia, mati di salib, dan dibangkitkan. Nah, dan itu kita sudah menjadi rumusan kita di pengakuan rasuli kita, pengakuan imanta, kinitekenta, pengakuan kinitekenta, konfesinta, enggo sisuratken bage me, Kristus e Anak Dibata reh ku doni enda, guna nebusi manusia alu kematenna, seh ku bas kekekenna, janah nangkih ku surga nikapken ingan man banta, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Alu bage, maka kerina kalak banci terkelin. Saja janah kerina kalak si erlebuh man Dibata, ialoina. Kerina kalak si erlebuh mindo penampat man Tuhan, ikelinina nge. Itulah hak peluang. Siapapun itu, ketika dia berseru, dia akan disahut, ialoi Dibata, disambut oleh Tuhan dengan memberikan peluang untuk mendapat keselamatan. Tapi si jadi stressingta sekalenda, khusus kita Mamre sebagai pemimpin keluarga, enda me catatan si perlu, si lebih penting bas secara khusus si stressing sekalenda e me. Tapi kuga banci kalak erlebuh mindo penampat man Tuhan adi langa ia tek man bana? Adi bage, enda katakanlah semacam urut-uruten yang harus ada bage kin enda. Kalak erlebuh mindo penampat man Tuhan, e me adi ia tek. Tapi kuga banci kalak tek adi langa pernah ibegina? Uga ka ning kalak begisa adi langa pernah lit si mberitakensa? Ise ka mberitakensa adi la ia isuruh? Nah, alu bage enda sada urut-uruten. Jadi, unsur-unsur yang kita butuhkan di sini untuk sampai pada memanfaatkan, menyikapi kesempatan tadi adalah ada yang disuruh untuk memberitakan. Lit si isuruh mberitakensa, janah nggit si mberitakensa e, lit si megisa, em dalanna ia tek, paksa ia tek erlebuh, ialoi Tuhan, tek terkelin ia. Itulah. Janah adi bage, si sendah enda, si jadi stressingta, e me kerna perberita si meriah ndai. E maka isingetken i je, andiko ulina seh kal tuhu ulina kerehen kalak si maba berita si meriah e. Kenapa, saudaraku yang kekasih dalam Yesus? Karena itulah kesempatan orang untuk mendengar. Dan ketika mendengar dia, dia boleh percaya. Dan ketika dia percaya, dia boleh berseru kepada Tuhan. Dan Tuhan sudah menyediakan keselamatan itu. Dibata enggo ersikap ngalo perlebuhna. Senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Adi bage, enda me tentu adi kita Mamre enggo sialoken berita ndai. Adi kita Mamre enggo kita enggo terkelin. E maka sekalenda si jadi stressing man banta Mamre adalah bagaimana kita disuruh untuk menjadi pemberita, erberita kerna Berita Si Meriah ndai. Sada catatan lebe, enda si kataken e, seh kal tuhu ulina kerehen kalak si maba Berita Si Meriah. Sekali nari, labo tertegu jelma ku Dibata. Labo terbonceng jelma, benar itu. Tapi PR kita adalah menyaksikan keselamatan itu, yaitu berita tentang Kristus Juru Selamat itu. Itu yang harus kita perdengarkan, supaya semua orang mendapat kesempatan untuk percaya dan berseru, dan seruannya Tuhan sendiri yang menyambut dan dia diselamatkan. Saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Dage urut-urutenna, bage kin e. Maka, meriah ateta. Kita enggo ngalokensa, tapi la bias meriah ateta saja, tapi kuga kita dage jadi kalak si mehuli ndai. Uga si mehuli e, kepeken mehuli kita, enda sekalenda ikaitken ras ulang tahun KKR-ta. Ulang tahun KKR-ta. Uga kita mehuli. Sentabi di kalimat yang dipakai hari ini adalah ternyata bahwa langa bo cukup mehuli kita, adi terjeng cukupken kebutuhan anakta, kebutuhan jasmanina, sekolahna, ras si debanna, lang e pe mehuli ka nge, gitu kira-kira. Langa bo cukup adi sibereken kai ia pindonna, kebutuhanna, sibereken, enggak. Tapi kepeken seh kita jadi kalak si mehuli man anak jabunta, terkhusus man anakta si ikaitken sekalenda dengan KKR, adalah ketika kita tampil sebagai perberita si meriah man anak-anakta yang memberitakan Injil. Enda dalam rangka ulang tahun KKR-ta. Ini pun jadi catatan buat kita Mamre, saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Perlu dipertanyakan, kenapa toh ulang tahun GBKP identik dengan ulang tahun KKR? Sama, ulang tahun GBKP sama dengan ulang tahun KKR. Mengapa ini? Ternyata ini berlatar belakang oleh karena bahwa ketika para penginjil datang memberitakan berita keselamatan itu, seh kal ulina kerehenna ndai, tapi bagi si ingetken ndai, la ka bo kerina kal sikap pengalo-ngalo kalak, ternyata justru anak-anak yang pertama yang menyambut. Bage kira-kira ya, maka lebe nge kalak, anak-anak lebe ngalo-ngalo perberita si meriah ndai ras pengajarenna, asangken jelma mbelin, maka dinen tangtangna ndekah denga kal ngenai maka enggo lit kalak Karo enda iperidiken kepe enca seh Berita Si Meriah 18 April 1809 i Buluh Awar, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Justru KKR. Ya, okelah itu sejarah, tapi ini menjadi catatan man banta, senina Mamre si ikelengi Tuhan, bahwa ternyata bahwa ketika anakta kitik KKR, anak KKR itu adalah menjadi golden age, kesempatan emas untuk memberitakan Berita Si Meriah kepeken. Erlajar kita ku bas sejarah ndai lang perbapan e, melaun-laun nge maka, bage kin e maka labo kepe pas statement si belasken kita, reh nge pagi ukurna, enggak. Ini perlu kita catat, Mamre yang kami kasihi dalam Kristus Tuhan kita. Maka sejak anakta banci si beritaken Berita Si Meriah ban bana, beritakanlah. Saya nggak tahu ini ketika kondisi khusus kita ini, kita ditantang menjadi guru-guru KKR, nandangi anak-anakta, karena nggak ada ibadah KKR kita di gereja ini. Saya nggak tahu ini bagaimana mengevaluasi kita semua, apakah kita mampu menjadi guru KKR nandangi anak-anakta. Tapi secara sederhana, ya, aku pikir ini kesempatan, momen yang luar biasa indah juga untuk bagaimana kita menjadi kalak si mehuli nandangi anak-anakta. Uga e, e man datang sebagai pemberita Injil man anak-anakta. Memang tentu labo darah pengajaran ngenca, sikap geluhta pe sedekah enda, aku tahu sudah menjadi sikap pemberita Injil, tapi pe secara pengajaran. Nah, dalam kondisinta si bagenda rupana renungan-renungan si sehken, lit masukan man kami maka, janganlah melulu bahasa Karo, Pendeta, ya, we, kita tampung. Kita tampung dan saya sudah coba untuk mencampur-campurkannya dengan bahasa Indonesia. Tapi ateku ngatakensa momen enda banci ka nge sambil ngajarken cakap Karo man anakta, kata-kata si tersurat bas Pustaka Si Badia, kita bisa menjadi juga memberitakan Injil sambil belajar bahasa Karo. Meriah kal, mamre si kelengi Tuhan. Adi denga anakta rumah misalna, erlajar bahasa Karo, enggo pe remaja, erlajar bahasa Karo. Jadi bas jabunta dekam, "Tehndu cakap Karo?" "Teh," nina, bage me nina ngaloisa. Jadi, iya, salah tapi lucu, jadi menjadi suatu kegairahan juga, mamre si kelengi. Tapi ini menjadi catatan. Yang prinsip bahwa, buat kita bahwa di ulang tahun KKR ini, kita ditantang sebagai orang yang baik. Kalak si mehuli, orang yang terbaik dalam hidup anak jabunta. Kapan itu, sekali lagi, ya, tanggung jawab kita untuk mencukupkan kebutuhan, tanggung jawab kita untuk memenuhi apa yang diperlukan dalam pertumbuhan jasmaninya, studinya, dan seterusnya juga. Tetapi ternyata, Pustaka Si Badia sekalenda ngatakensa, seh kal tuhu ulina kerehen kalak si maba Berita Si Meriah. Pertanyaan perenungannya adalah, enggo me kita kalak si mehuli reh nandangi anak jabunta? Adi lebih spesifik rikut bahan PA-nta, enggo me kita reh desken Berita Si Meriah kerehen kalak si mehuli nandangi anakta sebagai pemberita Injil man bana. Kan itu tadi dicatatkan, senina-senina mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, mehuli nge kerehen bapa si baba ulihna ncari guna ncukupken. Tapi kiniulin e banci isempurnaken alu kerehen sebagai pemberita Injil. Alu bage la banci lang lit rasa tanggung jawabta guna erberita. Kondisi khusus si bagenda, singetken man banta gelah kita jadi perberita si meriah man anakta. Tapi pe senina-senina mamre si ikelengi Tuhan, kenca kari pulih keadaan enda, tentu kita ditantang ka mamre sehubungan dengan tanggung jawab kita memberitakan Injil buat anak-anak ini, untuk termasuk juga mengevaluasi pelayanan kita di KKR. Enda enggo seh ban kita bahan materi musyawarah sidinta. Saya belum tahu apakah sudah ada masukan-masukan kita untuk meningkatkan kualitas pelayanan kita untuk KKR, mencukupkan kebutuhan-kebutuhan, ya. Kalau di jemaat kita sudah cukup lumayan, sudah ada gedung, sudah ada AC, sudah ada alat peraga, sudah ada yang lainnya juga. Tapi mungkin kita harus terlibat langsung untuk melihat apalagi kebutuhan untuk meningkatkan kualitas pelayanan ndai. Seh maka bicara la gia bagi i rumah kita secara langsung nandangi anak-anakta, tapi pe keterlibatenta nandangi kebutuhan pelayanan KKR-ta, nyata bahwa kita merasa terpanggil untuk orang yang bertanggung jawab memberitakan Injil buat anak-anakta. Ya, maka saja nimai si bagenda kondisi khususta, bas rumah dage, la banci lang kita reh jadi perberita si meriah. Ya, maka tiap-tiap ke rumah kita jumpa ras anakta, idahna ayo Dibata, idahna bas kita, si mbabai ia ku bas keterkelinen. Adi soal ulihna, soal kedua ka nge kari, senina-senina mamre si ikelengi Tuhan, tapi tek kita labo pernah sia-sia kata Dibata si isehken kita. Maka sehkenlah berita si meriah man anak-anakta, sebab gelah lampas begina, gelah lampas dalanna, tek, gelah lampas ka ia erlebuh man Dibata raduken kita. I bas kondisinta enda pe, malem ateta sebagai tampil kita sebagai kalak si erkiniteken. Juah-juah mamre, selamat erberita si meriah man anak jabunta, selamat jadi saksi berita si meriah, janah tampil bagi kalak si mehuli seh ulina kerehen perberita si meriah. Jadilah kita perberita si meriah i bas kegeluhenta. Dibata si masu-masu kita. Amin. Toto kita kerna renungenta. Bujur Bapa, dandanken arah nats si jadi bahan renungen kami. Kepeken kami idilo guna jadi perberita si meriah, sebab seh kal ulina kerehen perberita si meriah. Janah kerehen perberita si meriah e, i bas pasu-pasundu Bapa, tuhu jadi kal kesangapen, sebab arah litna si beritakensa, lit si megisa, lit kalak si tek, lit kalak si erlebuh, lit kalak si ikelini. Bapa si ni Surga, KesahNdu si Badia mpengasup kami, guna nggeluhken kataNdu enda jadi kami perberita si meriah tengah-tengah geluh kami, menaken anak jabu kami, terkhusus pe anak-anak kami enda. Terpuji Kam Bapa, bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mamre si kelengi Tuhan, bagi semalna kita er-PA, maka sisehken dage persembahan PA-nta enda. Ihirta rende i bas endenta nomor 200, 257, 257 ayat 1. Iberitaken Berita Si Meriah ku kalak latih, si ndele tah pe lola, bas si la payo kerina banci roba, adi Dibata si mereken serpang luah. Nterem denga kalak si kelseken, perbahan jumpa rusur kebiaren, ia lanai botetna pe tungguren, ndaram-ndarami ingan man kundalen. Siberitaken Berita Si Meriah ku kalak latih, si ndele tah pe lola, bas si la payo kerina banci roba, adi Dibata si mereken serpang luah. Senina Mamre si kelengi Tuhan, ibereken kesempaten man banta kentisik kal guna nehken pertoton khususta, janah iumputi kami kari pertoton persembahen ras sapakta secara umum. Mari sibenaken pertotonta, ertoto kita. Tetap kami ngataken bujur man baNdu, Bapa si ni Surga. I bas keleng ateNdu si la erkeri-keri man kami, semaka i tengah-tengah kondisi khusus kami pe, pedauh-dauh gia ingan kami kundul ras teman-teman kami Mamre. Kami ndatken kesempaten guna er-PA. Terpuji Kam, Tuhan. Janah e erdandanken la erleka lias ras perkuah ateNdu i bas kegeluhen kami nari. Ras tek kal kami, enem gia kondisi khusus kami enda, la kurang dalanna Kam jujurken pasu-pasuNdu si impar. E maka, i bas penggejapen tanggung jawab kami, tetap kami ersembah ku Kam, Bapa, arah persembahen si isehken kami. Jadi kemulian gelarNdu, kiniulin gerejaNdu guna nehi hakikat gereja, persadan, kesaksian, pelayanan. Jenari erpengendes tole kami ku Kam, i bas kegeluhen pribadi kami sebagai pemimpin keluarga. Mari Bapa, bere man kami gegeh, kengasupen, kesehaten, kepentaren tetap, guna ndalani kegeluhen e ras memimpin keluarga kami pe, ras tetap jadi saksi Berita Si Meriah. Seh maka alu kehadiren kami tetap ukur anak jabu kami, sebab igejapna rembak keluarga kami, jabu kami, ras Kam Tuhan si njayam kami katari paksa pe. E maka tuturi kami Bapa, kai si man lakon kami bas kondisi si bage rupana. La kami lupa ngendesken kerina anak jabu kami. Mari Bapa, cukupken kesehaten. Pedauh Kam kerina kuasa-kuasa silat, kuasa jahat, kuasa pinakit pe. Terlebih bas kondisi khusus si jadi perbeben doni enda, perbeben kami, negeri kami enda, i bas daerah kami enda, virus COVID-19. Tek kami Bapa, i bas pemasu-masuNdu nandangi kai si lakoken kami, sebagai ungkapen tanggung jawab kami nggeluh, i ja kami njaga stamina tubuh kami, jenari beraktivitas bagi payona, ras ngikuti aturen-aturen si enggo isepakati kami untuk memutus mata rantai perkembangan virus enda. Tek kami Bapa, pulah kami i bas rimrimen virus enda nari la terkena kami enda i bas pengkawaliNdu. Tek kami jadi bas jabu kami, Bapa, endesken kami ku bas tanNdu. Bapa, bagem dage endesken kami keadaan kami enda ku bas tanNdu. La bene ukur kami, sebab nggeluh kap kami bas Berita Si Meriah e. Janah e la lit si banci ngaguisa ngangkatkenca i bas kami nari. Anak bage ge Bapa, tentu ersada kami bas pertoton raduken Mamre kerinana. Kerna keadaan enda, gelah banci pedas tertanggulangi, Bapa. Enggo dat kami piga-piga berita enggo jumpa tambar ras banci ilitken vaksin. Tapi langa ka ieteh kami kuga banci idistribusiken mis man si membutuhkenca. Kerna si e pe tetap kami erpengendes pasu-pasu Kam, Bapa. Adi enggo kin lit e banci terdistribusiken alu mehuli ras terjangkau, janah e erbuahken tuhu-tuhu si bagi arapen kami sehat, si ngaloken tambar e. Jenari payo vaksin si banci iedarken seh maka megegeh daging kula manusia menolak naluken virus COVID-19 enda. Pasu-pasu Kam kalak si langsung menangani. Pasu-pasu Kam si paksa irawat dandanken terkena, pepalemken Bapa. Sebab malemna ia bas pinakit nari pe. E pe tentu jadi semangat, labo saja kiniulin man si sehat, tentu e pe malem ate kami. Tapi pe e pe jadi spirit semangat man kerina manusia pe gelah la larut i bas perbeben si bagenda rupana. Jenari bereken ka kepentaren man rakyat enda kerina, man jelma si nterem menyikapisa. Gelah anem gia kami harus njaga jarak, tapi labo ilakoken kami i bas bentuk pengucilen kalak ise pe, tapi hanya dalam rangka memutus rantai perkembangan virus enda. Endesken kami ku bas tanNdu. Jenari Bapa, ulih kebijaken-kebijaken si enggo isepakati kami ras, mungkin piga-piga kami, teman-teman kami enggo terkena imbas secara perekonomian tengah-tengah jabu pe. Bapa, buka mata ukur kami ngidah kerna perkuah ateNdu si mbelin. Ras ieteh kami kuga ngergaken e seh maka ieteh kami kai si man lakonken. Seh maka labo kami kekurangen, Bapa, tapi simpar kami bas perkuah ateNdu. Pasu-pasu Kam si kalak enggo nehken tanda keleng ate, gelah banci tepat sasaran. La ka turah perbeben-perbeben si deban, tapi e sada bentuk kekelengen si reh i bas Kam nari. Bage me endesken kami, janah i babo si e tedeh kal ate kami gelah pedas pulih keadaan enda. Enda me dage pingko-pingko kami, Bapa, janah pake dage kami kerina Mamre jadi Berita Si Meriah. I bas kondisi si bagenda rupana pe, tentu labo kami ngenca, tapi pe anak-anakNdu belang-belang doni enda pake jadi saksi Berita Si Meriah e, sebab seh i bas kerina paksa-paksa kecipal kegeluhen bas doni enda. Enda dage persembahen kami, enda pertoton kami. Reh kami ku Kam, i bas Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Juah-juah banta Mamre, pe anta enggo dung, Dibata si masu-masu, selamat Erbita Si Meriah, salam sehat man banta kerina. Bujur.